NAM Summit ka dore madit nyo kacokke madit ma kitye ka lwongone ni Non Aligned Movement onyo NAM obibedo i Uganda i dwe me acel mwaka manyen 2024. Kombeddi kitye ka yubbe Uganda Civil Authority Civil Aviation Authority gitye ka roto bar dege Entebbe ka tye dong tayari me jolo wele ma nongo gubino i kacokke eni. Non Allied Movement part obedo kacokke ma kelo lobo madongo pe dok pe madongo matino tino le mono oboro ni developing countries me kelo wigi kacelo me neno kit yo ango ma giromo medde ki dongo ken kengi kun nongo pe gujenge i kom dul madongo calo UN gi European Union gi Commonwealth ngongo eni. Wan ma watino developing countries ni waket cingwa kacelo wanen kit yo ango ma waromo dongo Non-Allied Movement. Uganda, we're hosting 2024. Are we ready? Aneno calo it's not a bad start. Pien gin ma pire tek aye obedo influx of guest. Guest ma tye ka a ki i lobo mogo mapat pat ma gitye ka bino ni kit ma kijologi kwede, kit ma ki managing kwede the runways. En oweko aneno lawor kikato kibedo ka yelo dano ma gubedo i Entebbe. Kiwacci ni ka itye wot myero inen ni iwoto con pien nen calo dege mukene ogalle kit ma myero kituk kwede ki planning kwede. Ento amito wacci ni jami madwong tye ka timme i Entebbe. Because of meeting eni mibino i Uganda, amito wacci kitye ka yubo a new uh, ingeni ki itye ka donyo Entebbe ka ma kicito ki ni arrivals departure ki ngo gini. Kiti departing ke when you arriving. Kitye ka yubo moni ma departure ka ma ki ma itye ka a tye ka dugo ni. Wek arrivals. Kitye a ki Uganda cito woko. Kitye a Uganda cito woko kitye ka yubo ka manyen. Dong jo ma tye ka dugo aduga gitye ka tic macon. Ento kiketogi bene cok cok. Now ki idonyo kunu itye ka neno anena ni really things are changing. Angeyo ni eni tye idongo lobo i kin jami ma tye ka bino eni. Pien Entebbe dong me cito ka nene kome ni dege tye ka bino nyo gubedo madwong. The face value of the country. Ka iwaco ni Uganda is beautiful, iwaco ni Uganda is beautiful pien itye ka neno pii, itye ka neno kit ma nam leng kwede. Kiti donyo miri i Entebbe, kiti landing, nongo nen gire maleng, pii ki greenery ni nen maleng. Ento ka ce dong ipye ba, itye neno dong Entebbe International Airport, pe nyen tutwal, otiyo. En atye wacci lenge ni pe obed ni obed leng ni itye i wi yamo because you are in the area around it. Ento ka ilor bene you should feel you should feel ni I am home. This is pien lok ada ba pat ka ilor dong ka dege dong opye ba this other side sign ni international airport the building looks a bit old. It doesn't give the impression. Ento moni ma kitiyo pe manyen it's really beautiful. Very very beautiful. Kiketo cogi nyonyo mogo ma they look like classic designs ma angeyo ni ka kiwoto ki iye we should be having a reason to celebrate. Renovation ete dong ogale ba since 2016 waromo ye ni dong how many years? Of About course, 7 years. It is very slow and penyone ni pingo tye ka cito mot bene pe iromo niang pien jami ma calo eni nongo romo tyeko mwaka aryo project me mwaka aryo mwaka adek nongo otum wek ka mono odongo maleng. Until last month, about around the 28th of last month, anongo pud president cito ka limo Entebbe. He had a tour of the airport. Ento gin ma weche ma abino aweche kany awacci atamo ni gin muyomo iye maber distancing ka ma dano myero parking iye me weko kabedo mukene obedo maleng. A car free area ma tye madwong i airport allowing free movement pa dano. Ariya pa o Entebbe airport. Ento yang con ka itye cito departing mutoka ringo cito boli wa i dog doggola kenyo ka donyo ka departing. Mutoka pud bolo dano wa kunu? No. Mutoka weko ineno wa piny kuca? Wa piny, not even piny ka ma kiwaco ni pinyi kiloro. Piny eno dong tye jo ma tye ka dugo aduga ma jo ma tye ka dugo-ni gikato ki kenyo giwoto gidugo wa i car park. Then jo ma nongo yako ayanga ma kicito ki bolgi ne through the VIP area ene dong dano woto ki i yo ma nongo cito i VIP ni. Ikwongo tuc ki i VIP ka icito into the departure wing. Pingo? Pien yo ma nongo tye i kine kine kenyo ni kiloro and they're trying to do the renovation. Ineno ka idonyo i airport tye ka mo nongo stairs tye iye ni. Yes. Ka ma yang kitingo teyine tye ki wiye. Icito icito malo ni. That is all under renovation. Gin ma kitimo aye ni all the old structure pa airport-ti tye angec manok. Manyen ma kitye ka yubone ni tye i tenge tung kuca on your left. Kidiro tye ki ango? Tye anyim manok. So in all atamo ni ka kiyubo bedo calo ni ka itye ka donyo i airport ikwongo o i ot manyen-ni and then kiketo macon-ni tye angec manok. Then you can just see the.